Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Дагъустандин Правда, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Эхиримжи вахтара Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан регьбервилик кваз чи районда экономика вилик тухунин, культурадин, яшайишдин месэлаяр гьялунин ва маса рекьерай жезвай агалкьунрикай гьам республикадин, гьам центральный газетризни журналриз гзаф кьадар материалар акъатзава. ИкӀ, алатай гьафтеда чапдай акъуднавай Дагестанская правда газетдин са нумрада Кьилин девлет — багълар кьил алаз журналист Багьаудин Жамбулаеван гегьенш макъала ганва. Кьиблепатан Дагъустандин чил берекатлу чил я, кхьизва авторди. Гьавиляй Сулейман-Стальский райондин экономикадин бинеда агропромышленный комплекс ава. И кардал зегьметдиз къабил хуьруьн агьалийрин чӀехи пай машгъул я. Ина эхиримжи йисара и жигьетдай кьабулзавай серенжемри АПК умудлудаказ вилик тухудай гьалар арадал гъанва. Макъалада АПК вилик тухунин карда районда тешкилнавай Куьре-Агро машинринни технологийрин станциядин еке куьмекдикай, Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр групповой водовод кардик акатайла, гележегда 2500 гектар чилер дигидай целди таъминардай мумкинвал жедайдикай кхьенва. И чӀехи макъалада виликан Аламишинский ГУП-дин шофёр Тажир Батманова 30 йисан муддатда 8 гектар чил кирида кьуна багълар кутурди, 2016 лагьай йисуз анин гьар са гектардай 75 центнер бегьер кӀватӀ хъувурди къейднава. Макъалада гьакӀни вичин вахтунда Аламишинский совхозда кьилин агроном яз кӀвалах авур Алимет Аллагьвердиева совхозар чкӀайла, 2008 лагьай йисуз сифтебурукай яз чил кирида кьуна, 8 гектарда уьзуьмлухар кутуна, гьар йисуз 100 тоннилай виниз ципицӀар кӀватӀ хъийизвайдакай, машгьур агроном агъастӀалви Аким Османовакай, районда 375 миллион манатдин къимет авай емиш багълар кутунин зурба инвестиционный проект уьмуьрриз кечирмишзавай гьалдикай, Цмуррин зонада Восход обществоди 40 гектардин майданра шуьмягърин багълар кутунин инвестиционный проектдикай кхьенва. И маракьлу макъалади жуван хайи райондал дамах ийидай гьиссер арадал гъизва. Адет хьанвайвал, райондин уьмуьр, ана кьиле физвай вакъиаяр къалурунин, абур агьалийрал агакьарунин карда Сулейман-Стальский райондин сайтди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, алатай гьафтеда сайтдал муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов райондин центральный больницадиз, цӀийиз арадал атанвай Мамрачрин хуьруьз ва Эминхуьре эцигзавай школадин цӀийи дараматдал фейидакай, анра кӀвалахар тешкилнавай гьаларихъ, гьакӀни вилик акъвазнавай месэлайрихъ галаз таниш хьайидакай гегьенш материалар ганва. Россиядин федеральный законрал асаслу яз чи уьлкведа етим аялриз яшайишдин кӀвалер гун лазим я. И рекьяй федеральный махсус программа кьабулнава, ам кардикни ква. Сайтда хабар гузвайвал, и программада етим аялриз кӀвалер гунин месэладиз Сулейман-Стальский районда еке фикир гузва. Идан нетижа яз эхиримжи кьуд йисуз районда етимар тир 15 касдиз яшайишдин кӀвалер чара авуна. Мадни сайтда кхьизвайвал, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова ва райондин общественностди теклиф гъуналди районда СтӀал Сулейманан яратмишунриз талукь яз акция кьиле физва. Адан метлебни шаирдин музейдиз цӀай ягъунин вагьшивилиз халкьдин аксивал къалурун я. Райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетдин пуд лагьай нумра Дагъустан Республикада 2017 лагьай йис Каспийдин ва ятарин маса ресурсрин йис яз кьиле тухунин гьакъиндай Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова акъуднавай указдилай башламиш жезва. Газетдин сад лагьай чина и месэладай ганвай макъалада къейд ийизвайвал, 2017 лагьай йис чи республикада Каспийдин йис яз малумарнаватӀа, Россияда цӀинин йис экологиядин йис яз малумарнава. Пешекарри гьисабзавайвал, им вахтунин истемишун я. Макъалада кхьизвайвал, экологиядин ва Каспийдин йисан сергьятра аваз Сулейман-Стальский райондани тухудай серенжемрин кӀвалахрин план туькӀуьрнава. Са тӀимил йикъар вилик Дагъустандин автономиядин 96 йис тамам хьунни къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз Куьредин хабарар газетда ганвай макъалада Дагъустан арадал атуникай, и девирда адан тарихда кьиле фейи дегишвилерикай, цӀийивилерикай ва къенин йикъарикай гегьеншдиз суьгьбетзава. 2016 лагьай йис акъатна тарихдиз фена. 2017 лагьай йис алукьнава. Адет хьанвайвал, карханайри, организацийри ва маса къуллугъри алатай йисан нетижаяр кьазва, алукьнавай йисан везифаяр тайинарзава. Райондин прокуратурадини мукьвара алатай йисан кӀвалахдин нетижаяр кьуна. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, райондин прокуратуради агьалийрин ихтиярар хуьнин, тахсиркарвилерихъ галаз женг чӀугунин, гуьзчивалдай кӀвалахдин менфятлувал хкажунин, законар чӀурунар арадай акъудунин ва маса рекьерай тайин кӀвалах тухвана. Макъалада и кӀвалах къалурзавай хейлин мисалар ва делилар гъанва. Сагъламвал милли проект уьмуьрдиз и рубрикадик кваз газетдиз чинриз мукьвал-мукьвал духтуррин намуслу зегьметдикай кхьенвай макъалаяр, духтуррин меслятар акъатзава. ИкӀ, чун рахазвай нумрада ганвай макъалада Цмуррин хуьруьн фельдшервилин пунктунин медсестра Марият Эгъибеговадин гьакъисагъ зегьметдикай, ада хуьре садакай масадак акатдай азаррин вилик пад кьун патал тухузвай кӀвалахдикай суьгьбетзава. И чина гьакӀни райондин центральный больницадин инфекционный отделенидин заведующий Саид Саидова грипп азардин хаталувиликай ва адан вилик пад кьун патал районда тухузвай кӀвалахдикай кхьенвай макъалаярни ганва. Мукьвара Махачкъалада армспортдай кьиле фейи Дагъустан Республикадин чемпионатда Чуьхверхуьрелай тир спортсменри къазанмишай агалкьунрикай, Къазахстан Республикадин кӀвенкӀвечивал патал азаддаказ къуршахар кьунай кьиле фейи акъажунра кьвед лагьай чка кьур Агъа СтӀалрин Къазмайрин школадин ирид лагьай классдин ученик Рамазан Жавадовакай кхьенвай, гьакӀни райондин сайтда рубрикадик кваз ганвай макъалайри, хуьрерин поселенийрин гьахъ-гьисабрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин пуд лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газетдин и нумра Гележег фикирда аваз кьил алаз ганвай чӀехи макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин Кьил Рамазан Абдулатипов машгьур карчи, Россиядин Федеральный Собранидин Федерациядин Советдин член Сулейман Керимовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абуру регионда чирвилер гудай Сириус центрадин филиал ачухунин мумкинвилер веревирдна. Анал къейд авурвал, Сириусдин методикадин кьетӀенвилер адакай ибарат я хьи, аялриз чирвилер гунал неинки школайрин муаллимар, гьакӀни вузринни илимрин институтрин къуллугъчияр машгъул жеда. Дагъустан Республикадин Кьил Рамазан Абдулатипова республикадин къенепатан крарин министерстводин коллегиядин гегьенш заседанидани иштиракна. Анал республикадин къанун-къайда хуьнин органри 2016 лагьай йисуз тухвай кӀвалахдин нетижаяр кьуна ва 2017 лагьай йисуз вилик акъвазнавай везифаяр веревирдна. Газетда кхьизвайвал, мукьвара Дагъустан Республикадин терроризмдиз акси комиссиядин заседанияни хьана. Вичин кӀвалахда Россиядин ФСБ-дин директордин заместитель Игорь Сироткина ва Дагъустан Республикадин Кьил Рамазан Абдулатипова иштиракай заседанидин нетижайрал асаслу яз, 2017 лагьай йисуз Дагъустандин АТК-ди тухудай кӀвалахдин план тестикьарна. Лезги газетдин и нумрада Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Рамазан Жафароваз Дагъустан Республикадин вилик лайихлувилерай орден, Докъузпара райондин кьил Керимхан Абасоваз хайи чил кӀан хьунай Дагъустан Республикадин гьуьрметдин знак ганвайвиликай, Лезги газетдин кьилин редакторвиле Мегьамед Ибрагьимов тайинарнавайдакайни хабар гузва. И йикъара лезгийрин арадай акъатай бажарагълу шаиррикай сад хьайи, вири халкьарин милли руьгь ва къанажагъ хкажай Алирза Саидован 85 йис, жуьреба-жуьре йисара Дагъустандин чапханайра акъатай Дидедин мани, Гьарфарикай гафар ва Мурадар авай руш ктабрин автор Мегьамед Гьажиеван 110 йис тамам хьана. Абуруз талукь яз кхьенвай макъалайри ва литературадин эсерри газетдин 10 ва 11 лагьай чинар тамамвилелди кьунва. Республикадин суьрсет гьасилзавайбуру акъудзавай продукциядал мукьвал вахтунда Дагъустан бренд лишан пайда жеда, хабар гузва газетда. Ам ишлемишунин къайда Дагъустан Республикадин гьукуматдин къарардалди тайинарнава. И лишан ишлемишунин кьетӀен ихтияр Дагъустан Республикадин промышленностдинни алишверишдин министерстводихъ ава. И министерстводиз виликамаз хабар гунин нетижада Дагъустан бренд лишан чкадин исполнительный властдин органривай ва абурун къаюмвилик квай идарайривай ишлемишиз жеда. Чна винидихъ лагьайвал, социальный, экономикадин ва маса рекьерай виликди камар къачузвай Сулейман-Стальский райондиз талукь, гьакӀни хуьрера жезвай цӀийивилерикай, карханайра тухузвай кӀвалахрикай республикадин массовый информациядин такьатра гегьеншдаказ материалар гузва, райондин кӀвенкӀвечи тежриба раижзава. И жигьетдай «Лезги газет» вилик жергейра ава. Сулейман-Стальский райондин центральный больницада эхиримжи вахтара хъсанвилихъ хьанвай дегишвилерикай, Вини СтӀалрин юкьван школада кардик квай комплексно-краеведческий музейдин баркаллу кӀвалахдикай, Цмурин хуьре Шайдаеврин хизанди «Мергьеметлунин пери», «Село» фондарихъ ва «Сумма» группадихъ галаз санал эцигна, 2016 лагьай йисан 26 лагьай сентябрдиз ишлемишиз вахкай цӀийи школади виликди къачузвай камарикай, и йикъара вичин 55 йис тамам хьун къейд авур Герейханован хуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада кардик квай тарихдин музейдикай кхьенвай материалри «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Газетда гьакӀни редакциядин патай Нариман Шамсудинович Абдулмуталибоваз Сулейман-Стальский райондин депутатрин собранидал мад сеферда райондин кьилин къуллугъдал хкягъ хъувун мубаракзава. Адахъ неинки Сулейман-Стальский райондин, гьакӀ вири Кьиблепатан Дагъустандин экономика, яшайиш вилик тухун, халкьдин адетар, культура, чӀал хуьн патал мадни чӀехи агалкьунар хьун кӀанарзава. Газетдин и нумрада Паульск кьиле авай ругуд лагьай армияди рей гайидалай инихъ 75 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз педагогикадин илимрин кандидат Жамидин Исмаилова, Хив райондин Цаналрин хуьруьн тарихдикай Россиядин журналистрин союздин член Рамазан Велибегова, шаир ва публицист Седакъет Керимовадин яратмишунрикай хуьруьн мухбир Сейидагьмед Абдурашидова, ажайиб кьисметдин сагьиб хьайи генерал-майор Мустафа Насировакай журналист Нариман Къарибова кхьенвай макъалаярни кӀелиз хуш къведайбур, мана-метлеб авайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Адет хьанвайвал, «Лезги газетдин» 15 лагьай чина «Дуьньяда» рубрикадик кваз ганвай материалра эхиримжи ругуд-ирид йикъан къене Францияда, Польшада, Туьркияда, Сирияда, Къиргъизистанда ва Украинада кьиле фейи важиблу вакъиайрикай, цӀийивилерикай, женгинин гьерекатрикай, ажайиб крарикай вичин кӀелзавайбур хабардар ийизва. Метлеблу материалар, фикир гуниз лайихлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Дагъустандин правда», «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.